Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dapat lagi saya bermuka dengan tuan-tuan puan-puan yang dapat mengikuti dan sudi mengikuti FB Live. Petang ini saya ucapkan tahniah dan terima kasih. Alhamdulillah, kita pun dah nak penghujung Syawal, bulan Syawal, tinggal beberapa hari saja nanti. Jadi mungkin ramai dah selesai urusan 6 dan sebagainya. Hari ini saya akan cakap hubung dengan tajuk kerjasama yang dinamik. Itu atas dasar untuk kita meningkatkan tajuk yang kita cakap semalam, itu peluang. Apa yang terdapat peluang? Jadi sambungan daripada percakapan saya semalam. Hari ini saya cakap lebih kurang 10-15 minit juga, seperti mana saya telah maklumkan. Jadi secara ringkasnya saya semalam menyatakan beberapa key premises yang mana melihat bagaimana terdapatnya peluang, iaitu salah satunya menggunakan mengetahui kita punya buka sendiri, dan kedua bagaimana kita dapat melihat sesuatu daripada sudut yang berbeza. Jadi kita kena reframe yang nanti kita melihat sesuatu bergandingan. Kalau dulu kita melihat positif, kita sekarang melihat negatif, bagaimana kita melihat sebagai sesuatu perubahan itu merupakan satu peluang atau opportunity. Itu merupakan sesuatu perlu ada satu ilmu, sama ada dalam bentuk kita sentiasa mempelajari sesuatu. Yang kedua, mengetahui what's happening right now. Sebab tu seringkali dulu saya pernah berkata bahawa the eyes cannot see what the mind doesn't understand. Jadi mata tak dapat melihat sesuatu kalau tidak ada pemahaman makna kepada kita sesuatu benda yang kita melihat. Jadi untuk mengetahui benda itu tentulah sekali berbagai cara perlu kita lakukan. Satu kerana kita cuba learn, unlearn and relearn, melihat sesuatu berbagai sudut. Dan yang ketiga, kita bercakap juga bagaimana melihat sesuatu daripada macam kita scenario planning, melihat daripada sesuatu dari segi dinamik yang pergerakan sesuatu. Jadi kalau kita menggunakan pemahaman yang kita maksudkan, especially dalam jenis pengeluaran dan sebagainya, sekarang ini telah banyak perubahan. Sebab perubahan dengan adanya teknik-teknik menggunakan IoT dan blockchain yang mana memberi kesan, impact yang berkesan. Barang yang mahal dapat dijual dengan murah, barang yang high quality kalau dulu mahal sekarang dijual dengan murah. Dengan kata quality tak berquality. Ada setengah perbezaannya hanyalah harga. Tetapi hari ini kita nak cakap dari sudut kita punya collaborative dynamic collaboration, ataupun kita katakan bagaimana kita dapat menjadi satu daripada segi kerjasama yang dinamik. Jadi ini merupakan beberapa isu-isu ataupun key areas yang saya akan sampaikan. Salah satunya ialah bagaimana nak mempertingkatkan balik apa yang kita lakukan. Misalnya, kita kena revive balik kita punya intention ataupun ambition level yang kita pernah rancangkan. Ini all this will be included dalam kita punya latihan. Jadi apa yang maksudkan kita revive balik present intention dan ambition? Maksud dia kita check balik sama ada kita punya MTP, massive transformative purpose tu masih lagi berkesan, ataupun perlu ada sedikit penambahan, ataupun kita kena mempertingkatkan dari sudut-sudut tertentu. This is how you see, alright. Yang kedua, kita melihat dari cause effect relationship. Cause effect relationship itu kesan bagaimana perubahan sesuatu dengan ubah satu variable, meningkatkan satu variable menyebab berlakunya satu perkembangan. Kadang-kadang kalau kita tak melihat dari sudut itu, baru kita dapati bahawanya benda itu bukannya statik, dia sentiasa berkembang. Bila sesuatu berkembang, maka kita sendiri mestilah retooling ourselves, alright. So, dan semalam juga saya disebut bagaimana menggunakan directive thinking, alright. Kita boleh menggunakan pemikiran yang membantu seseorang melihat sesuatu dari segi sudut empati. Itu pun merupakan satu peluang yang perlu kita tajam dalam diri kita. Dan seterusnya ialah melihat kembali apa that we are doing now at this moment of time, what we do now that we should drop out, apa yang kita buat sekarang mesti kita mempertingkatkan.
Orang ni benar-benar semua melibatkan macam kita melihat sesuatu dalam segi orang kata sesuatu yang kita melihat daripada new perspektif, ataupun kita melihat sesuatu sebagai the businessman. Benda-benda macam ni memerlukan daya usaha untuk meningkatkan. Sebab tu kadang-kadang dia ada team. Team ni temporary, bila complete satu tugas maka team tu tak ada. Tapi misalnya kita ada WhatsApp group, okay? WhatsApp group juga berperanan. Sebab tu kita kata-kata kita buat satu, kita nak tingkatkan kita punya crowd, right? Atau kita meningkatkan kita punya tribe. Tapi ingat, kita go to the crowd in order to bring them into the community. Because community itu forever dia growing. Tetapi kalau tribe ni it goes everywhere. Dengan cara sedemikian maka kita boleh berkembang. Apa yang kita melihat sesuatu yang dulu yang kita tak lihat, tetapi kita dapat melihatnya sekarang. So hari ini seperti yang saya maklumkan, saya nak cakap atas 10 ataupun 15 minit saja. Sebab isu-isu yang saya timbulkan ni dengar senang, tetapi nak melihatkan secara detail. Sebab tu kita buat khusus-khusus untuk meningkatkan. Yang ketiga, sekarang ni banyak menggunakan artificial intelligence. Artificial intelligence ini adalah merupakan tutu yang digunakan dalam kata marketing 5.0. 5.0 ni marketing dia kata human mimicking technologies to create, then to communicate, deliver, dan meningkatkan nilai-nilai yang dikeluarkan. Ini kalau tuan-tuan nak tahu lebih lanjut, tuan-tuan boleh tengok buku yang telah popular. Okay. Jadi beberapa isu ini merupakan key areas yang saya timbulkan sebagai satu idea. Sebagai satu idea bagaimana benda ni boleh kita laksanakan dan kita perkembangkan. Secara tak langsung kita membaiki, melihat sesuatu apakah peluang yang terdapat sekarang. Sebab tu benda ni dia tidaklah orang kata in isolation. Dia selalunya bergandingan. Setiap satu dia ada berpasang-pasangan. Dan berikutnya kita melihat balik apa yang kita lakukan sekarang ni dengan apa yang kita hadapi sekarang ni merupakan perubahan konteks. So bila berlakunya perubahan konteks, tentulah beberapa perubahan tu akan berlaku. Iaitu kesannya. Misalnya sekarang ni memang terkesan sekali sebab the way we do things, kita kena ikut new normal. Normal baru. Jadi bila ikut normal baru, banyak yang kita cara kita laksanakan dulu, kita terus review. Saya tak suka berubah. Review, melihat balik dari sudut kemampuan, kebolehan kita melakukan satu demi mencapai matlamat yang kita nak buat. The main source dia sekarang ni, kita check the objektif ataupun kita punya main kita punya vision, dan vision tu masih tetap ataupun tidak. Maka di sini memerlukan satu pemikiran yang mantap. Jadi orang kata pemikiran tu perlu kita tajamkan mengikut kemampuan yang kita ada. Sebab tu dikembangkan kolaboratif. Bila kita collaborate dengan seseorang, kita meningkatkan lagi kemampuan. Salah satu dynamic atau how to improve kita punya capacity ialah melalui yang dipanggilkan dynamic collaboration ataupun dinamik kerjasama yang dynamic. Okey, saya dah cakap lebih 9 minit ataupun 10 minit. Jadi saya akan berhenti dekat 10 minit saja tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kalau ada apa-apa soalan tuan-tuan tulis, dan saya pun sekadar nak menyampaikan dengan kata apa yang disebut ni merupakan kekuatan pada diri kita, dia kekuatan di luar. Kekuatan di luar tu biasa kita tak dapat melihat, tetapi kita melihat pada kemampuan kita. Sebab tu banyak strategi kita lakukan. Satunya unlearn, relearn and learn, relearn, dan kita pelajari sesuatu yang meningkatkan ilmu kita. Sama kita melihat coaching, kita melihat dari hypnotherapy, kita melihat dari segi terapi dan sebagainya. Itu sudut-sudut yang kita boleh melihat untuk mengetahui. The more we learn, the more we need to learn. Alright, the more we learn, there are many things we feel that we don't understand. Sebab tu, how the best way to do things is start to do the right thinking. How to do the right thinking is by asking question. So salah satu yang saya sebut semalam, how can you create question that help you to overcome the present situation? So ingat, saya gunakan situation, I'm not saying the problem, I say situation. Because situation dia menggambarkan benda yang lebih more bigger picture, dan benda tu yang boleh kita resolve. Jadi setakat ni tuan-tuan dan puan-puan, saya cakap lebih kurang 11 minit. Jadi terima kasih kepada yang dapat masuk. Saya ucapkan syabas. Sebab apa yang kita cakap sekarang ini, benda-benda ni semua muka key areas. Nak detail dia, you got to attend the course. Alright? We are preparing to do one day course, yang mana dia adalah merupakan extension daripada sudut
orang kata bagaimana business dalam dynamic situation, dan juga melihat satu daripada segi kita kata abad ke-21. Ke abad 21 ni, 21 banyak perubahan berlaku. Jadi kita tak perlu melihat daripada aspek teori saja, kita melihat dari segi praktikal. Itu merupakan skill yang mana kita terpaksa cari, sebab tu dia panggil sekarang talent management dan sebagainya. Kita terpaksa melihat dari sudut perspektif yang terkini. Dan berbagai-bagai free learning terdapat di internet kalau tuan-tuan rajin membaca dan usaha. Saya ucapkan syabas, terima kasih. InsyaAllah kita jumpa lagi di hari besok. Minta maaf segala kelemahan kekurangan daripada saya, kebenaran yang semua daripada Allah SWT. InsyaAllah kita jumpa lagi besok tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.